Assalamualaikum Abang Po. Ini bikin video ini nih biar kita inget zaman dulu nih. Kalau pas bulan Mulud gini, menu makanan di berkat yang dibungkus pakai besek. Mudah-mudahan video ini bisa ngingetin kita Betawi tempo dulu. Ya sekarang sih alhamdulillah yang namanya maulid tetap kita adain. Tapi udah jarang nih yang pada masak beginian pas lagi mauludan ya. Sekarang udah ringkes aja, bawa pulang sembako atau kadang-kadang cuma pakai snack. Tapi alhamdulillah makna acaranya tetap kita jaga, baca rawi, baca Quran, terus ceramah. Nah, biar nggak lupa nih bikin video nih besek mauludan. Yuk kita implang sama-sama video ini biar ngingetin kita muludan tempo dulu. Masya Allah, ini berkat muludan ini. Jadi ingat zaman dulu ini isinya. Ini hati mas, sambal hati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ini udah baca doa belum? Jadi makan berkat juga sini bareng papa. Itu yang mau bareng papa. Kencang nih. Ini deh kalau zaman dulu kencang ada beseknya gini, ada giniannya nih, ada apa? Ada kentang gorengnya deh, ada daging, ada acar, ada sambal ati. Kalau kita pulang muludan mau gini lah, pakai besek gini deh. Enak banget makannya rame-rame deh. Jadi makannya mau nggak? Makan sini sama apa? Sama bapak. Bapak apa itu? Mencang sini. Ayah mau coba pindah sama papa. Sama papa mencang. Wah, ya itu mati. Bang Po, dulu kalau katanya bulan muludan gua demen banget. Kita pada demen banget. Emang apa? Tiap hari aja ada muludan, musola sono, masjid sono. Diawali nama apa tuh, anak-anak pada berebut berkat gitu. Jadi anak-anak berebut berkat ya, berkatnya biasanya kagak dibesekin kayak gini, dibungkus pakai daun jati. Nah habis acara anak-anak pada bungkus berebut berkat, habis itu baru dah pada baca rawi di musola. Terus acara sampai acara inti ceramah tentang Maulid Nabi. Begitu cintanya orang-orang dulu kita sama Rasulullah. Ya sekarang juga sih alhamdulillah masih lanjut. Cuman buat nemuin besek terus isinya berkat kayak gini udah agak repot Abang Po ya. Semoga video ini bisa ngingetin kita zaman dulu kita maulud di Betawi. Bang Munir undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.